Mambo Asango Nyabuyoma Obe Babo Mweshimiwa Matiangi Eya Chirekete ya kulera nirenga iwachete Etwagarira abantu bamino mbalikorara Etwagarira nga Mount Kenya mpaka yanyegeye Ekenye ngima yategokire nayo konago kwanwa abantu bachandekire bobe etwarazire kona gwako palieta bwati amaje aye baba bakenya barozire komenye obolimo aye baba kwandire igana kigozengo kora Fredi Matiangi tigagambe aye baba bakenya baitabire Fredi Matiangi tigagambe echeni ziyonzinga yaitabire Tinya bakenya marira Fredi Matiangi tigagambe etwarazire komenyero bolimo Fredi Matiangi tigagambe kiregeza kunaye yeitabire Fredi Matiangi tigagambe omumuromore mwogo togori eriso Fredi Matiangi tigagambe omorayo gusi obwaterieta Fredi Matiangi tigagambe omumurogo tajenze yanyegera Fredi Matiangi tigagambe echuinya matongo Moremu Fredi Matiangi tigagambe Fredi Matiangi raisi wa Kenya ai kiongozi mwenye ujasiri anayesema jambo na kutenda jaribu sana zaidi ya Wakenya wameamua ni wewe Raisi wetu mtarajiwa aye Raisi wa sita hapa nchini Kenya